Pardon, nearly Sarkari Rongpar, nearly APHLC on 6th schedule to the Constitution of Indian Autonomous State, part 343, Haroget Homra, Plique Bracket Home, and Denganang Litanglo, as the panning way talk so along, ilitum along panelists do, ilitum Kachupapon, nasi, nearly Pachini Pon, La Nilidum Kedo, like ilitum APHLC president, IS retired, itum Sar Jai Katha, Cardon, Nang Panakiro pilot, pinning way la dark, Nang Nachetong Dun Penapod, La Penke, Adun to the Tulang. Ake hai depend rong ti alang office secretary APHLC central committee alang li pantame akiro pi party lo uthona idun thupo lasi non ilitum apor panohok hepin pen yitum labang so talk show la ilitum chengpon philo nang la pen ke non pening we ilitum talk show ke bang ko kathi bang la hello non karbiang long la pen di mahasawar lo especially mate assam arlo sitame non politically non karbiang long aphan mate non munitutum kelang prong ke APHLC phanelo APHLC tum pc clemima APHLC tum kupisi non claim tang lo konak se meeting e dolo kupisi la tum ningje lo kupisi rat phan than lo konak se awareness ke do lasi rat tum che than bo non lasi non APHLC phan APHLC pujo kali lo ponta me national party atum congress BJP pan chenglo kapre ka political party tuman stame non ke APHLC tum kupisi ke claim mala sila tum kaita la tum lang ding lo la pen ka la tum kachini kang tung ado alamang ke la lo lasi paning we talk show bang ile tum it's very important topics yang tum cetan ponang kopo non social media long pen punon la pen ke news channel kadwel tum ke cetan kong alam la bang solam si pening rada phan isi clarification di PGR phan kapachini taki phan sin hil tum pening be talk solo manglo kase aprang si eli tum ke cetan nai alam mang la lo non just met non social media long ke klang just met social media long ke klang la pen ke national party tum kap here la pen ke tum kamatha it la pen ke penangara tum maning karong na dolo la ke non India Alliance la pen ke APHLC tu mangbong ko pipi yang deng si claim lo ma ko pipi yang dengan se lelo ma abang so lam se rata tum kajin kachini kang tu kasi la so lam pen aport sini tum pen we life long lang ko lo la se aprang si neli ili tum APHLC president itu masar jai ka thara pan sini li ka juang tung lo la si sar India Alliance la pen APHLC yang bong la bang so news long klang lo pen social media long klang lo pen ke penang an national party IT cell atum ben chenglo katoi tum stami la sonsi kapa phola lam ke tok ta theklong lo je APHLC tum congress dun juilo APHLC tum kache song ke pajut kog lo APHLC ke pawe deb lo la so lam si penangan national party IT cell atum la pen non national party tum stami wrong bithi la sona atomon pon bo la hello la si la bang so putha India Alliance ta pen APHLC tum ang bong lam ko an nang deng le lo ma la pen ko PPC li tum process mon ma la bang so lam paning we nang li rat phan Pachini tha. Cardon, aprang ke alamthe pia bangsi pudet po, APHLC ke Congress along ke join dun alliance ke dodun po alam abang kali. Labangso India Alliance po ke doi ke party opposition party ke doan India angbong. Parti ke doan chelang si la communal a party BJP henopik rat birudhe ke claim lok munit atum phan kapisung kapiduk master dumphan dormoha ki pipe forest department a department kaprek atum sakori ke longtang inglong arat dumphan akam ke than la pen ke contract le pisita a bill ki pipe la son ke claim lok apot si rat atum phan kapiduk akam ke claim apot si opposition party atum ke thur pak lo je la bang so a BJP la ke communal party la atum phan pe rem nang ji constitution ating democracy ating pulotang te election along si ka pe rem nang ante election long a pe rem nang pulotang te hapua bange BJP atum bange poisa ke dopik athema rat poisa si latum chonghu lap lo lapot poisa dopik election hut ke aku ron lepo an ke kiduk det atum ke la anta choklo pusima that det lepo mo phi ke kachohang dun long yi kali non le election hule chodun ana puson si matharong atum tatu lapot si lapukali itum chelang petra BJP perem nangji puke claim along neli tum APHLC phanta nang hang det la Congress atum le nang hang kali
India po alliance atum sinangahang. Amunit ke akehai bhupen bora ke Congress amunit lohoy. Alangli Congress ay hisab le nang hang kali. Alangli nang hang ke India alliance po hisab pensi nang hang. Lapot si APHLC ke Congress along ke kidun alam avik lagi. Itu India alliance along si ke dodut lata kidun putakali lata. Aku putu po ahok alam. Non na kecila itu le India alliance along ke dodun ko. Aku langdam lo te political na tu pen langdam lo te state angbong India angbong. Ili tom amen ke klang dun det APHLC amen ke klang dun det. Kela ke isi te dung akam le. La son ke jeplang idet ke kopi apon. La ke ju MSC election ke dohut 2000 surihini ra inkoy rahini aningkan. Election counting kahi kalakha ke tanghut vote kalakha ke tanghut. APHLC tum rem ke rem etlo. BJP tum si chipe hai etlo bang rigging pen jat pen ka je chok ka je theng pen akam ka hinu ka chong hu ka chong hi pen halatum chipe hai le ama ni tum bange remdet se ta ininga bange oi o e he hala suhut ke oi dam bange ai rat atum aku kisung phole poding kan pho po bang se ni tum ning ke oi ama si ke wang bom hot towar long la towar mane hadamal hala counting hall ang no mat la bang reporter tum nang bor pak lo nili phanang pe dam long le det lo nang lam ning je vek nang yi pule ya ne pulo ko pilo ne ke kerem a party le pilo ka ning je po reporter tum pulo reporter tum mane birta ke pia tum latum ke wang ga Delhi pen la pen Guwahati pen la sonsi ke wang latum halatum pulo kali nang tum kerem binong gali sar nang tum ing tang piklo ko puson se nang tum pu an ke pang tang undet lo pujo nang tum ing tang nei lo non ke plang thu ke ko puson se nang to ke pang tang undet lo sine pulo la bangso election non ni tum kerem ke BJP le ke hai gali lagi bongali pen bihari tum si ke hai pusin ne li thak dun lo alang ni tum ahok lo pulo do clip lo ante hala tum na arju lo ande nang tum haidet lo te mo phi haidet lo te ohomia atuma phan pilo nang tu claim po neli thak don lo ami ohomia against no hoy ohomia pensi neli thak don lo netum ohomia abirudhe ke netum claim click pusi neli thak don lo la sonni alam BJP le ke rem kali BJP le ke hai kali bongali pen bihari si ke hai la pen APHLC tum ke ohomia a birudhe ke ni tum thang ta claim click la sonni alam ki pupen jo ohomia tum assamese tum aphu luchok lo kadu ya phuta luchok lo seta ohomia tum bang ke aninga rompik lo la sineli phanang pulo nahang pik lo puthot arni ke aprang a cabinet minister Jagadish Bhuya ake hai sineli phanang hang phit lo itum chingki sina pulo election ni tum rem det api nei ba election ke hai tum si ke hang nai sta election rem det api si ni tum ni nang hang ni tum rem re ko ke nang hang hi rem tu det sina ha athe mahala ke rem bangta ke rem binong lidet punang chini lo ko party tang pik lo tum punang chini lo lapen mesena party Assam upon India upon a mesena party punang chini lo la sini tum nang hang lo la si pulo hala nang hang hota ka ching ki hota je la puson nang son kang tang rak a leader ke Assam ke ave ang thin ke the son ang thin ke the Assamese ke in nekwa kolija thoka manu he kobo paribo pusi nil phana pu he nang kolija do pa bang he nang thin the tan khangyang na pule nai pu abatai patai la solam nai pu non e batai sivet kali non apita putu bom la si alang litum pulo nang son amunit ke Assam aphane ke nang sot lo puya APHLC ke Assam aphane ke nang sot lo Assam aphan ka che dan dun jiha parliament long Indiang bong che dan dun nai pulo dang te
APHLC leader tumpan nangji pulaya inglong asu apan det kalilo asamis tumpan da ke meji apan pusiala alang litum pul la potsi ne litum apan India alliance along nange pon nang dunjima pulo chokyi pulo na choningri ne tumpan nang dun tha pulo amasi ne tum pulo chokyi yong si BJP pan perem rap nang pulo te chokyi puya akol at pulo APHLC tungge sita netung autonomous ke hang akam long weg nang i ala autonomous state long weg nang ji lapen ke 6 schedule pangtang long weg nang tum nang chekroi dunji ma alang litum pulo nang chekroi dunji athela ke constitution long si ke do apot constitutional long ke tok dak apot ke netum nang ni pu pun elu pu alang litung ipu nang rap dun weg po pusi ante nang rap dun weg po pulo te lage itum ke chibong ya kam weden lu kente la si itum ke nang i kente la masine litum ta kroi dun den la ta te India alliance long le tum che song rap pet na pulo ya alam ke la helu la si non ke alam bang nang ke do ke a candidate ta elitum APHLC atom phansi nang e pilu na hodai det la ni tum johang nun de lang nang pinun dei pudak pudun de lang application da pipelang non anta aron beng application pinai mo porlo de application pinai la aron pot la aron pot la kala bang pinang rule procedure ke do ko po la ke pinang seta non ni nang pipia ko ben se na hodai at lo la pen dakke congress ke nili ke chinia tenge dakke thur thelo alang litum nya pa chinia tenge congress ke candidate dak avedet po APHLC se a candidate do chat po lapen hapu ke BJP do po pu APHLC do po lahen le la si rada tum kama hunang ji alama be APHLC ke congress de gidun takali lapen ke India alliance ke congress party sivet le India alliance ka salam kali India alliance along ke Aam Aadmi party do lo lapen kapre kapre RJD do kapre kapre India long BJP aphan parem nang ji pu kaching room isia song chot lake la solong sili tum APHLC bhange nange pha chot nili tumle dunji puta kali ticket nang pinai puta purunde lalo mothe India alliance atum ben bang no tuma sar clearly ninje lo ili tum ke hang article 244A la ke India alliance tum pen ke la ke na che kroin pe melo la pen ke 6 schedule putak ili tum ka che song alam stami India alliance tum nang deng pa melo aposi bang nang deng pa me polo tang te ili tum ke ka che pa henoji akam ase belo lalo la senali phana ke rupi par pingo sa la nang klar dak na pachini pe na po monon pi second aku puthot question lang thujing nona don thuili tuma office secretary aka hai rong pi sam phane le garjing ang tum bang la lo India alliance pen apot APHLC phan copy ne aka sik sak do ko jima nang li la rada tum penang ana so question ang karju dundo la sin nang li la support peklar tha India alliance pen apot penang ana lam ke noni tuma sar peklar lo seta ko paklar thu mu chot je phan choro la por nai people India alliance along non APHLC tum ta ke dudun la solam the bang itum aphan jasimet dakar bi ang longarat APHLC phan ke kroyarat atumang bong ta aka phere so do aningi bidam dolo la pen APHLC nang dun delang nang duning tumulo nang ke dun tong thek the tum ta aningi bidu la solam la se la dak bang ke thang ta ningi bidam nang ji lama be mate ka phere dam nang ji lama be ilitum India alliance long dudun kok wala ma bang ke hedi halatum alang litum mathalo la aprang ta dak asamalong non AGP asam gana porisot tumpenta komani la dak karbiang long regional party tumpen alliance dolo ha phige son papludut pulo asta non AGP bang non BJP long se la tumbang do thulo la se halatum koson ma kachidil non ilituma kachidil pen bang ke prekdak la non ilituma bang ke la ke koson ma fix pu alam gali itum bang ke la ke emithang ateng pensi chedovet ji APHLC bang ke itum mo pen da pulo sar da pulo Assam along non MP ke elected MP Lok Sabha MP bang ke kaduk awe bangkrep pli do sa bangkrep pli a MP a sidang bong penta inut na da phanta ning ke che theklong ke awe athema halatum tangka ke chu corrupted la son sai si amasi parliament along ta ladak north east aphan akisung alam the bang ke hada ke jokta asti ke chepa dudun ing tangkring bang abede la so pena joksi ilitum asara bang ke nahok se tamen lam ganing je bang ke pherere la pen arona teng si ke dam la posi
haladak ta me parliament along ta elitum sarjai ka thar jong si dodun pulo tangte lam kaning je dun mate aste ka che padodun bangke phere re daji la so adim along lage asam farman se ningje pidun rong po amat kar biang long aphan bangke pangwe krang po asam phan ka ningje pidun lo pulo tangte lage asam ar lo si itum ke donang bom po itum bangke hemprek ta long le det po hemprek ke hang hedet po la son se matha dam le he sita la so bangke gali itum mo penda pulo autonomous state ke lage state within state lage asam ar lo si la so state bangke doji athema lage autonomous state pulo tidi article 244a lapen la so autonomous state ke 6 schedule atha kalong si padoji 6 schedule pensi la so autonomous state bangke kimji 6 schedule paragraph 20 along pensi la autonomous state ke doji lapen lage assam ar lo si doji la so state bangke mo phi tum jakong do thulo pulo tangte lage separate full fledged separate state ta itum seng thun apranta meghalaya ta la somsi 1972 ke la tamta full fledged separate state seng thu det lo la som thak thak si mizoram la son claim lo itum ta la bangke mo hala adong kam lo la bangke tum thang alam ta theoi de ji la si non ilitum la assam along de all india phan pudam de na assam along la opposition alliance atum antame ilitum han la solam bangke pulo ilitum phan constitution ateng pen kupima a rights nang pi ajakong nang pi la solong bangke nitum 100% nang che dondun 90% nang che dondun pupe 60% nang che dondun pupe 95% nang che dondun pupe 100% nang che dondun pusi la tum pulo la pen la solam ke la tum ilitum round table talk along like ningje polam ta kali like publicly ta ningje lo media long ta ningje lo la so record ke tum ka do welong ta dolo la pen la tum itum ipong dun ji pen amat mo phi ke nang chiru thune lo la puta kali la nasi e tum thangda ka phere dam nang ji lama we apen ili tum bangke ajak kong bangke do thu muchot po pusi nili tin pen bangke matha dam lasi kadu ko be ratta ili tum autonomous state bangke la ke lan society tum aprang kon ma ke hanga che padu lan society non bangke jepang tang thu muchot nang po la pen 6 schedule ka pang tang aphan tame non ladak autonomous council along so tame bang so nang che jok don jam ha deputy speaker ta bang so pina aron re sai dilo la hege la solam ta non le po he la next topic so tame la india alliance along aputhak bangke ili tum thang ta ningi bidam nang ji alama we la hela lalu nasi jorolo rong pi sama pan nasi India Alliance pena port APHLC pan kupine akas kisah dokok jima kolong alang li pak han paklar je han akas kisah ta be APHLC ke la so committee ke juri pre APHLC ke la se doti po elections और से तमे APHLC बैनर पेन APHLC symbol पेन से APHLC candidate से थोड़ पोला के clear आलम लगे लादा कोमाने नंग थोड़ डोंट पर आनिंग हंग पथोर नंग लगे democratic country इतुम खान दोनों ने लगे सेटा APHLC लगे दोठी पो लापेन के APHLC पेन से election थोड़ पो लालो लासी दाक थंगना रकन होक तावे कमाहु नंग यालम तावे लापेन के लादा hala ning kasik sak tum do komane kamang hutum do polotan te lake hala BJP atum lo lake na halo clear alam ke halo tasi adon tholam bang puthot ne le pui tuma sar phanar jukang tum ma halo ele tum national party da nang chari lo polotan te non at present ke BJP lo la so prang ka kapra national party da nang chari lo itum heglong lo national party yong se da nang chari lo polotan te ele tum la hill stripe atum especially ele tum aja kong ke chia khaya phan mate ke chia so phan itum aja kong che hodai da ti candidate ke le tum hill stripe ta hai me de itum che thanu mate candidate ke komane timung ta hai komane rong hang ta hai komane be ta hai seta amunit la le tum hill stripe karbi lo ta hai me seta le tum aja kong bang ke non tribal phan chipida ti la si la so pena possibly tum boy mare du kare la so puthang nang le ko pilo pui ke la thuke ahogalam lo nangli kaningge ahogalam lo la ke national party pulotang te rong asobe theke kopia national party ma ko chini ne jedi national pulote dak indiang bongela india adang isi update apansi nation pulo ankela a india adang isi kedo a party la apansi national party pulo la son india adang isi kedo a party gela ke congress talo bjp talo lapen ke CPIML talo CPIML ke non ke MP avedat kangjang lo tema seta la ta ke krong national party pulo lapen
AAP Aam Aadmi Party amata National Party lo lahi hui hello National Party National Party pulote itum kisum dun ge pilo halatum meeting le do sita ha Delhi sidoji kalite ha Guwahati sidoji haladak a member atum anta banga khai ong mu dak rei reji anke itum amunit ke hadak lang kaning je dun jian ta apor chelong dun de i bang apor nang pipede ta thek son lo je plang le ji ke party ang bong ta lai lo apor ta nang pipede ji our sign nang pipede ji bang hal elect la party along anta anke itum akisung alam ke che than dun nong le number isia number lo la pen ha National Party tum ke mathadam tha India adang isi along lang late karbiang long ke jerso tok borana bang hala map along nai tum lang hur non India map long hala karbiang long polate jerso tok borana ji la hen lo la jerso tok bor a area aphan ke a hawar aphan ke hala po an adang ke the amunit pen akai do lang plang pik pak lang bang Rajasthan na ho Gujarat ta ho UP ta ho Bengal ta ho Tamil Nadu ta ho Karnataka ta ho do pik lang bang hala tu aphan si party National Party tu nge matha mucot nang kok ji ili tu manang matha ing tum pik lo pusi ta apor si chelong le de ji hala tu la pot si ili tum pulo National Party long le chelang dun lote itum ke our sai long dun de da ke our sai antahala aki ong tum si bang cherai khip ji la posi la chini xc ilitum lang tha amit hang akhai ka chelang kang tum ke akhai thi ulo bongali tum da akhai thi ulo seta amit hang akhai ka chelang ji pomat alang litum TMC Trinamool Congress pusi halatum ta dolo Trinamool Congress pula de lage Bongali Party lo binongge dei Mamata Banerjee si chief minister lo alang litum akaprek si dolo halata National Party lo sita hala akaprek National Party lo ga alang litum Bongali tum ta join dun de det Bongali tum phansi bang Gretari opot la si tum hala alam si pudam prang la non Mizoram ta son thak si alang litum da chini lo National Party BJP Congress long dun lo te che plang play pusi alang litum hadat MNF bobody NFF si amethang a party si MNF le Mizo National Front pusi bang chibila lapen nonta bang alang litum amethang intang rak apo jo amethang a party amad bang Narendra Modi phana pape wang long le det ke di election hota po an ye kang tang bang alang litum je pang tang thip pen aja along kaprek ta son si amethang a party si dolo Nagaland ta dos ta Nagaland bang lage lam yong je plang det lo la pen ke Meghalaya ta dos ta hala ta kopine je plang det lo sita Mizo to bang ke bang do thip la amethang si la pen hala Mizo to bang ke plang ta plang pik lo no Sakurian ta Mizo tum si long lap lo medi business and hala tum si claim lap lo chukang tip and hala tum si claim debt lo king op ka repair and hala tum si claim debt lo bangka do ita claim debt lo ha pan shop anta bang kove ke jora dukan anta bang hala tum si cherai tip lo na la pan si che claim la si non itum National Party ki dun ke la ke dak ke National Party pulote Dakar biang long ke National Party pulote lage Bongali Bihari tuma party che plang der lo da bangge hala tum ke hadak si do lap lo non BJP long si Bongali Bihari tuman ke do lap lo no la po ye anke tum karbi tum ta kilu dun tum hadak do dun lang yer so hala Bongali Bihari tum long si hala tum che patum dun si Karbia birodhe si che dan thulo non ga che plang thu abang la sot la si National Party ke la hello la si nitu APHLC ke la regional party nangji pubom lo non det le APHLC regional party ke duali det lo ASDC hota lo kente ASDC sumta bori lo ke hala alang litumta la pen ASDC ke dotik ahut abang ke meta misen lo ke cheng ako ke amat hala CPIML atum bahada ke bang kecil atum do yo Bongali Bihari atum do amahala atum aning ke hang pen bang vitap lo mat
ilitum karbi atung bong pa ye chok pa ye theng waral lai le ya long ke na si national party pen kopia le doma be ma ke non itum thailong da lo national party pen ajok ilitum long so tum ke thang development ilitum long de kan hop dum side de asi la so puthang nang le rong pi sang ho sa puthang tung da national party da karbing long mang pen kopi lo development itum ke long dun long so tum especially hill stripe atum especially hill stripe da ke karbiang long angbong ke autonomous council ke lage hill stripe tum han lage ke panong pa me a hormulo la bangke la da kupima awar sai ke du anta lage inglong so tum han la fan nang ke le an la pen la dak pen itum source ke du anta lage eme thang phan lo la se autonomous tu ke pudam lo setame non la national party nang chari lo pu pen bangke contract aso pen ke chenglok ake the anta ha Guwahati kopi ne enterprise atum ansi halatum si long cholo la pena asap so hindo lang plotang te la arleng ke theka chekrong la hemisi family yang bong si asap sub long lo akapre ka tum ke thang na long le der mati non jo hi chi ko la thang ta ko pulama pudami heri print prele print thang jan hala ke che ke bi tum bang ke la supply contract long dun vera atuma business an cholo la marwari bihari tuma a business an cholo la da kerengon la pena ka preg la dak tribal atum la pen especially karbi atum tame jata long le delo la son dak taxi non karbiang long lam si che thanam lo borolen da la son dak thak pusipu kaida news hek long lo dakta hala dakta promote boro kachari pon non bjp long se ludun thurlo amat hala BTC ara atuma bangke contract ke thang da long de borolen gas house hala dak kimlo kokrajar amar hala so kokrajar long ki aprang la hagrama alangli ke do bom cm ke do bom hosila so hem kimlo ki kimangko bangke 3 crore 50 lakhs si la so hem ki kim ke chengpen patang de an lo loge pamisen an lo ange non hala ke borolen arlo munit boro munisia contractor ke long lo non promote boro cm chil plan lo anke la so hem renovation aphan repairing aphan se afan budget selam a scheme deng lo a budget ke deng mangai ko an lo 2 crore 80 lakhs ke long bangke Guwahati so la son si la BTC along contract ake the anta BTC asor boro tumang bong hal da tribal tumang bong claim un si tame papa claim long le dalo kumalo papa claim long le de ke la national party tu la assam long chief minister tu mamane tum si papa claim long le dalo atangka bange lopo chen un thude amat la dak local area long borolen area long bange thangta atangka da long de alebarta bango tiben si pon la konane dhubri pensi pon konane nolbari pensi ke pon konane noggaon pensi ke pon hola tuma mithang masi ningje lolke ladak karbiang long la sonno ko cheplang ladak jong si regional party komane ili tum pudam de dalo ladak jong si akaprega regional party tumle jari pusitame la son bangi claim kle depo Guwahati ben contractor hangdam si yo la claim tha puge pupelu la hello regional party ben national party kopima ka cheprek pu bange si ili tum thailong lo national party pen ke ili tum pamuda je thanu gadi ili tum inglong aso tum ke thang development along non de ili tum ke kijudun side non ta la si langdam lo polotang ha british hota la so system si manumati drain of well de drain of well poli tum college tum school tum ke chini lo what is the drain of well polotang te ala ili tum akhia dat an india khia dat an mangge bang british tum si nang pilo akura tum si insok teng sok control non ta la sona taxi state government pen itu ma scheme ke tum hanang pilo seta a contract nang long do bang ha Guwahati aso ba para sama sor polotang te ili tum hanang pisla nang piyong jong cholo like drain te lo ge de like ili tum pen nang insok kon la do lage la hello la si national party pen ke li tum han inglong so phan thang development awe la se akenan so nai ke non so tum inglong so tum ching thura pet nan inglong so dat jong se ching thur nang polotang te national party phan chehora regional party a phan se tum pang tang do naji la lo polotang te ili tum aja kong ili tum long se chedo thot po la hello la si non pu rong pi sang phan ke ru pi par pi galang declare da pen thana por non ili tum sar president phan ili karju bang tum ma hello ke dam tang ni thom pri apran karbiang autonomous council a session lo koan session ta 126 ne koan ne lo bon ne koan ni teng thule lo la so session a hut je
kopli pen elected MSc ake hai Pawan Kumarai alang li da council session along lam the peklang no je PGR VGR alongle especially la kheroni la ban amreng long kedo PGR VGR alongle PGR mane professional grazing reserve la pen ke VGR boke village grazing reserve la PGR VGR ko PHLC pudama la mosang pa explain na la si la PGR VGR ke long ke do arat atuma phan je permanent solution man pinai mane pota pinai la hello mati la pen ko PPR development hala da ke claim karbi autonomous council ban area kwan thelo la pen dongka revenue circle lo de la so hisap nang paklang nai la haya aputhak si alang li da council session holong jai do no la pen la alang li lam thi peklang that a peak next year ni geli tum thaklong lo karbi autonomous council tum bang dom dongka revenue circle lo jeng pon toy lo mana alang phan ka phere alang li phan ka phere de alang li phan ka phere Pawan Kumarai phan ka phere tim karbiang long pokok cekrong atu laga thek dak lo lagi laga nang tum patu ne lagi nang tum arju sela nang ne lagi rat thek dak lam lagi lasi laso puthak PGR VGR long le aputhak eli tumasar dan non rat phan pathana la bang so puthak pi lo APHLC ke la hello Pawan Kumarai ke schedule tribe kali inglong akhai kali alang li dak dota dolong le vote the council of vote council election long vote pilong le la pen election ta thur long le seta la 6 schedule ke en high head det pen a pot ilitum dak national party ke chekrong BJP akar bi atum 6 schedule ke en high head det a pot ilitum karbi atum MSc ka ceplang nang ya thai si Bihari phansi MSc pa ceplang rong lo hala ka pa ceplang rong ke karbiatum a political ajak kong ke thi jok lo mo Bihari atum si thi jok lo an ke lang tha karbiatum nge ki pupu itum karbia phan inglong arat phan chema thavarat nang ne bang communal punang pukok yi pupu badi setahala Bihariatum hada karbiatum a candidate ta do titi la penchu het ke ilitum akahai bajong tiso akahai ta dolo hada candidate la pen kursing timung akahai ta dolo itum karbiatum bangke cethak sei lo vote ta la pen ajhakatum a karbiatum ke ake ong tum bangke party pupu alam party apot ho pomat BJP aphan pidun et lo Pawan Kumarai aphan si pidun det lo innu da banke Pawan Kumarai election thurlong le det ji apot lo long lia patta ve bang terang sang ho bang ame thang long lia patta chi pidun det lo kilu thek thetik lo je plang du aman non ke je plang bangke itum si la ke nitum long le dei la ke PGR professional grazing reserve la pen ke VGR village grazing reserve anta nitum achai nong chelong kachopan athai nitum chelong chai nong pangreng oji buki puji Allah rabang ke Bihari atum mai putu along le la so PGR VGR an cancel la aman along le nitum Bihari atum panang pi anai pa pang puturong di son puturong kapi putoye komat lo hala party pu gachitin party pu langdam po karbia tum anta hala Bihari tum an pirong pot lo Bihari tum bange communal pu bang ji pupe yok ta pupe amar hala tum bange kiseta communal tu pik lo la tum bange ke do ana Bihari ta Pawan Kumarai phan se PF lo da karbia tum ke do ana karbia tum ke karbia phan PFA Pawan Kumarai phan ki pidun ong muna ye alam bange amat si non ke PGR VGR ta ka paveji alam bang si 6 schedule aja kong na ke pipuk dun na bang si ningje hai dat ha council long ningje dat lo ai council lu ka ningje pulote lam thetan rong long ka ningje lam ason ga pre hemer lu ka ningje lam son ga pre public meeting long ka ningje lam son ga pre la ka aja kong po na ve seta council long ka ningje pulote la ke lam binong se ka ningje lo ada bang ke arona ting pen ke amat si alang li ningje dat anke PGR VGR alang li pulo la ke British colonial atum ki thik te kang pulo ki puke
PGR VGR ke lake Assam Land Revenue Regulation British atum le pe pas seta British atum ke do unhut le pe pinchong seta ka pe pas ke Assam government si 1948 aningkan se ka pe pas la Assam Land Revenue Regulation 19 Farukri kepra pli kepra ner kep aningkan se pe pas after independence at independent long era pi arenge long tum le pe pas kali arenge long tum le pinchong kali Assam atum si ka pinchong lake India so si ka pinchong Assam atum si laport lake British atum colonial aport pule itum ki puun kali ba British atum colonial atum si ka pinchong lo pu hoi phak seta hala tum ke claim mission akam ke deng nang ji la si pirthie India dang ata deng bom lo hala si non anta hala IPC pumata British ke do ho se ka selam lo Indian Penal Code ta lapen ke CRPC ta Indian Criminal Procedure Code po aronta India British ke do se selam lo seta hala mission na po si itum India sorta endet lo ante PGR VGR lo ke che chainong chelong ka pacho panang ji po alam ke British tum ningje chot lege chok kali lage itum da ningje nang po lage itum da chainong do ke British tum ke doon husi itum chai nong cho panchot ji puga lidet kente non itum do ko da itum chai nong cho panji kente la pot la ke Pawan Kumar Rai ka ningje ke nitu ke condemn lo APHLC pen ki la ke condemn lo nitum kroi kri Pawan Kumar Rai ka ningje ki la ke nitum kroi kri la ke la PGR VGR ke jong hesita pi phok long li la ke la pen lan chot kali 6 schedule tengke arong tin si VGR do rep nangji village grazing ground arong tin si do nangji kopia po si ke do nangji athema arong tin ta chelong chai nong ke do rep bi wo phak ke do ke ante ako be do nangji ke ante lake la hello alam ke la si PGR VGR ke lake British atuma pot pi phuk nangji pu alam ke lake nitum kroi krei lake British tum le claim ke det pu si tanon ke nitu ke claim ji lake claim nangji la bang ke Asi PGR VGR lake phugune lake $60 alusido lapan ke $60 hawar alusido ko posi ang tamen ke bangnum si lada PGR VGR na pa phug pulotan ke lake $60 si ka pa phuglo tapi phuglo thek dakalam lo lake thek dakalam asi BJP long ke dua atum inglong asotum especially karbi atum ente la so PGR VGR ang tan bihar pan ke bangtum pa phug dak si la dang na chira ya thu nang itum dengdul ji ma nang ningarong nang richard buni ma la so question nang thetano lagi la hello non bangke la sinal itum la matha pametha la bang so la matha la si rong pi sahon nali thiek pan nali tha je la bang so PGR VGR lo ang pe ang tanan ke bang tu di ladak long le nang ke cherai la pen ke ladak PGR VGR ka pa phu golong ili tum inglong so tum ku pipi la ka sek sak doi ke la bang so thang nali tha akasik sak do yi bangke non PGR VGR alongle abangke kopli lapen amreng la constituency hini angbong si dolo la so along le bangke la si amreng na thu the muchot lapen kopli na thu ajar so bi muchot seta adang bangke thetan si la PGR VGR along le abangke kenang sot lage dak non ke doge kopli pen amreng long si dolo seta amreng pen kopli long le ke do chon nai gali lage along tin da nai PGR VGR ke pani si Pawan Kumar Rai ladak sessional long kaningje tu na bangke itum ha British atum kaselam maron non anta enang bom lang British tum asak kor nangke en pen non anta itum sakor pen jokun elang po akaprek ahin sentiment si ka divert pon ji phan si kabori Pawan Kumar bangke slavery polam ningje setalage Pawan Kumar li kaningje nei gali 60 dula long ke Koma Pawan Kumar ke koma lo lage la da itum phananga decide dun jibang ke 60 dul pate tribal tum se decide po lage da kona si PGR bi nahi ma kona si VGR bi nahi ma di phu town long si BG bu se ta tum se chingwai po se ta non bang ke kali da ka bang ke session along Pawan Kumar ning je dun lo kaning je dun ta RG kiding so kali hola councilor speaker Raju Tiso ke hai ta apor ki pi pumalang dun ding ho ningje lang te paningje thulong la jok ta chodit dun rakha he dong si Pawan Kumar dong si lusini ningje te jipute lusuni ta paningje te pu setami hala Pawan Kumar Rai ko an ma kaningje la an bangke lang dun lor lo setami itu ma thadam sina itu yong si
Assam Assembly long lam ningje dun lo plotang te speaker ta la ana por ke nang pipe chokpo nang li la ana chokpo pusi na pulam de ji microphone open chagi off dun chai setame da ka pangke kali Bihari bhan phere pik pola mage Pawan Kumar ai bhan phere pik po bange lata AC ang theglo paningje lo marelo la pen ningje lo ningje det pen arni si aphi bangke Pawan Kumar ai hala da kaningje lo son lo Karbi Anglong Autonomous Council long PGR long layer record doma vema puta arjulo sila se ave pusi pulo amange arnisia phi bange MLA IEM IMC tum de jeng toilo hola dak donka ARO office along ke check down ladak bange lang naman Pawan Kumara ethe ningje dop aposi latum ijo anta kapang thang bor ilo halada ke check dam la so PGR along le kapa we der ji la pen Bihari bhan ke pek der ji bhan ke claim dun ke tong making iglok lok lo se tahala dak isi dola la dak kupli along thak lo la ke Karbi along le si Bihari tum kacherai pi ningkan inkora photo so selo sar the phangchu along le do Don Bosco are hala Keroni Don Bosco arep long le tharwe di hadak ciri ingkora isido sarthe phangcho long le sarthe phangcho abang ke amethang along le do kokta amethang along le long sai chiti kilong le I hem chikim long le si Bihari tumsi bang dake don ko anone don photrok cherai det si ang ton asai ka tiki pen chenglok nok ke sora mesin pen chenglok a tractor gari ang ton dak si thublok hala tumbang ke plang sokali la pen sarthe phangcho bang court pen ta court along ta chedan lo high court along ta chedan lo amat high court ta pulo sarthe phangcho phan long le pinot pulo council phan pu toilo papi toilo council tumbage non anta pi hai hela ningkan photrok tam elo court adjustment pi det pen ta Karbi phan bangke long le ko ane hala kiduk pinangji arondo lor bangke pihai he setame Bihari bhana bangke arnisi session along ningje dun dob lo la bangke puthorani bangke hursi ke damsi circle office long ke check dam lusu nia daksi pu mek ke lang dam ploteng te la bangke itum therak me alam lo la pen itum lupik ili tuma jakong ave council ma jakong ave itu malidar tu ning join no hang da tek Pawan Kumara yan lo ke the nai lo ladak la so autonomous council long ke pulo la pen mo penang li nang karju dam PGR VGR si avedet plotang te itu maka siksa dojima po bangke aka siksa ke doeg lo ke non ta non ason yo nili tumarong ke pholoni non ke pholoni town pusi lo tum pu bori de lo ta pholoni town la so adung rai lo ar lo non bang arong ta la si nili tumarong ke kapathu klamta ve football kapathu jat kapathu field ave sok barkha porte sok e lapo nili tumarong ke hidi along si dopo sok ke lapu hem ki jut penate dak pen masi sok e lapo sok e ke dorai sida bibe ni tumarong na thuke pholoni ria ke son si keong hem ki jut lo prote biri ki jut lo te dak pen mat sok lo enke sok e dera phi bang ke chainong ke kok thai velo chainong pa chop pana thai velo bida pa chop pana thai velo chelong na pa chop pan thai velo la rong towar cholo rong towar ke bap si avedaji athema la ke munit ke chelat gari ke chelat amasi chun bot ti inge langkang lumpo bapta avedet enke asap supa bapta la ke arnisi ninisi pa chop pan depo enke PGR along le VGR along le jong si do plotang te rong achai nong chelong bangke haladak si ni tum pon long ji porlo non nili tum pen asap so dam chelote uttar borbil along do grading along le do grading along le ta Bihari tum bongoli tum se cherai det ke apir theben cherai det ke holadak ta ni tum chanong kokdam thai vedelo athema bengali tum se ahem chikim delo hala tum le ladak cherai thip thip posonte la adungarai arong atum ana bangke chainong chelong ta hala daksi ponlong ji polo lahelo ka siksa ka bangke non la tum nang cherai pilla ba joine ili tum bangke chainong chelong ta non ke rong karbi tum chainong chelong ta ave lagel tum chini no e rong ang bong pen John Cap John koi am si tu chot chot lo aprang prang ke nili tuma rong lok ta John Pharo ke hini John Pharo ke thoma chainong du ta nong yawi people ma plote ili tum
kepang rengji adim alongle avede Kapacupan kapacupan ji adim avede inglong men ta Halloween angke national highway ta lage gari si ke dami da ke chainong le kok dam seta lage patong bobji chilo di lason chainong ki chilo duk piglo la hilo la duk pigla ka siksa lasi PGR lapen VGR along le alam puthak bang non itu masa president sar pen lapen purong pisau kan kelak thano lasi PGR VGR along le puthak laki pre nai palam MEC ke hai Pawan Kumar along le council session ningje dun lo lapen ke council atum tame la so puthak in summary lo ko an minute cap tong ni ne minute cap phone ne ada honta tong ni ne la ke langdun prong lo aso ke land and revenue em tame la so alang li thul thul pen la so pani je det un kan te CM da pani je det un kan te lan bokar do ge chairman ta khang parliament along no India parliament ong puno Assam assembly long itu memele to batai kono to muste lam kan idun long te hada itu mana chance sang pi mante ente la son 6 schedule ha war alu 6 schedule long le na ki priji palam kan je long na le tum pi posit dun joy lo session lo this is a question la na tum la so answer che thak tharat ban than thak to lalu la si jong si kopli la ban amreng long si la so PGR VGR long le puthak jong si kapap phuglo lo tang te la ke hadak amreng la ban kopli chot kali setame PGR VGR long le la pu eastern part of Karbing long na dolan kono na lo puthak utor bol pil kalang lo gente lapen ke langpher constituency lo hala long sekjam hong lok peda area la pu richu hidi pugira ange PGR VGR side lo gente lapen la pu la kosono bokajan ke dai na tu hala so gran ya da brai gran la hayan ta lake kapap phug lo lage hala da kapor ke la pon na effect po lage la si la so puthak bang matha pami kat hala pen la bang chini pami nai lage lalo la si non ako puthot last nili pui tuma president sar phani lagi question card jung tuma dolan la hello last bang ke elitum da pu di mahasop na nanglang tum ko pe posi nili english man sinale phan arju pa disa na english pen na li thanon so what message do you want to give to the Mongolian people, especially the hill tribe people of Karbing Long and the Mahasau, regarding about the unification and about to create a peaceful atmosphere among the tribes people? Because usually we used to see that, we used to know that every time, whenever election is approaching, something happened among the tribes people. For example, like in 2003, we have seen an ethnic clash between the Karbis and the Kukis. Again came the Dimasas and the Karbis. Again the Rengmas and the Karbis. Again the Khasis and the Karbis, the Nagas and the Karbis. These things happen when election is approaching. Why always the tribes people are targeted? And who are the main culprits? I think these are the works of the third force people regarding about this bringing ethnic class and fighting among the tribes people. So what is your message to the tribes people, especially of Karbing Long, the Mahasau? The hill tribes people, especially hill tribes people, not only hill tribes but the plain tribes also, they also had to face. For example, Boro people had to fight against the, had to fight against, not against, but the Bodo people and Adivasi people had to fight, were led to fight among themselves. Yes. Led to fight. I came to know that it was instigated by somebody else. Not Bodo people were not willing to fight. Yes. And Adivasi people were also not willing to fight. They did not know who instigated them. They used to ask each other who instigated them to fight. The same thing we here also. Now we have to be careful, to be short now, to be brief. We have to be careful. Election has come. So the agents, provocateurs, I think, we believe that Assam government knows it. That is the reason why we have requested the Chief Minister of Assam to give us the inquiry report, copy of the inquiry report about the ethnic clashes. Assam government used to hold inquiry after every ethnic clash, but those reports are never seen. We have requested the Chief Minister to give us a copy of the report or to place the report in the assembly, in the table of the assembly. If we are not entitled to get, the assembly
the assembly, the MLAs, minister have the right to know. But the chief minister has not given us. He has not even replied to us. So it is certain that they do not want us to know who has been instigating it. Yes. Perhaps some agents in the government itself have been instigating every time. When the Dimasa and Karbi people fought each other for nothing. Yes. Because Dimasa and Karbi people demanded autonomous state jointly together. And that autonomous state also, it could be created only for Dimasa and only for Karbi Anglong separately. Not for Karbi, but Karbi Anglong separately. But that also, since they know that we have fought together, so they want us to quarrel among ourselves. So we kill each other for nothing. And now by killing each other, the Dimasas also have not got anything, no benefit. Yeah. Karbi Anglong people also have not got any benefit out of it. Only our people have died. And our people have become poorer than before. And the population of our people have reduced further than before. That is the result now. Therefore, since election is coming, we have to be careful that there should be no fighting between the Dimasa people and the other tribes people in North Kachar Hills or Dimasa. It is likely somebody will instigate so that to make it more different from each other, the tribal among themselves, so that we will be divided, so that we will not be united, and then of course the BJP will win. BJP means the party of the Bongo Senas and Bihari people and others, non-tribal people. That is going to happen. That may happen. We will have to see that such things should not happen. And not only in NC Hills, Karbi Anglong, they have tried their best to have ethnic clash at Mukro. Yes. And at Tapat in the Meghalaya Assam border there. They tried several times, and because we APHLC people were smart to go there and then control the situation, so there could not be any fight between the Khasis and Karbis. We know Karbis and Khasis, we had promised, we had taken an oath about 500 years before, during the time of Thongnok Bay, that it was the oath was taken at Kowe Bai Da, which is called Khang Khatwi, at Khang Khatwi, near Umpaweng. Now it is still there. The monoliths are still there. Yes. There, a meeting, a peace conference was held between the Khasi people and Karbi people during the time of Thongnok Bay. From Karbi side, it was Thongnok Bay. From Khasi side, it was Khairim Borlai was there. And then at that time, we took an oath that we Karbi and Khasi people are brothers and sisters. We call it Jari Jamai. We are Jari Jamai. We are brothers and sisters. So if anybody instigate a quarrel, a misunderstanding, an ethnic clash between the Khasi and Karbi, that person and his family and all his belonging should perish, die there by itself. That is what that is the oath we have taken. So we should not break that oath. We APHLC, Karbi people led by APHLC, we will never allow a quarrel between the Khasis and Karbis. And we will never allow a quarrel between Dimasas and other tribes and Karbis. We will never allow a quarrel between the Nagas and Karbis. We will never allow the quarrel between the Rengma Nagas and Karbis. Rest assured, we are going to pursue this policy all the time. We will maintain peace.
So we fought for nothing and we gained nothing. We gained That nothing. is the result. The only we got is that we have not got Yes. autonomous state. Yes. That's all. So that is the reason. That is the conspiracy of the third force. Yes. So that they will bring division among the tribes people, so that the tribes people will not get united Yes. in achieving that autonomous state. Yes. That is the main policy. And see, we have seen for several times, many times, that there is a fighting between only among the tribes people. And there is a fighting only in the border areas between the tribes people, especially in Meghalaya side and in Nagaland border. But we have seen that hundreds, 20, 30 kilometers of our Karbi Anglong land has been encroached by the plain people in Nogong area. Nogong, Golaghat and some part. Hojai area also. But the tribes people, they didn't get angry. Yes. They didn't know. They stayed blindly there when our land has been encroached by the plain people. But if anything, if the Nagas people, if they try to cross, if the Khasi people, if the Karbi peoples, when they cross the Meghalaya side, suddenly the fighting is going on. So I think these are all the conspiracy of the third force people, so that unity will not be there among the tribes people. Yes. Not only that, even recently, Yeah. from Nogong side, Yeah. our own chief minister, who is not a tribal man, and his family, they have encroached 1,000 bighas of Karbi Anglong In Ruthe. at Ruthe Anglong near Rongmong Way, Yes. near Kaziranga. So, but our people, there is no ethnic clash there. Why? Why there is no ethnic No clash? complaint. No complaint. Yes. So it can be said, we can be understood that there used to be somebody from Assam side, Assam government side, I'm not accusing the Assamese people, but Assam government side, which used to instigate ethnic clash among the tribes people. That is true. That is 110% sure. Yes. So, nanti pan churu lo sar, so putar nanti klardak mengenai tanah pot. Lasi non itu ma tokso penangan apa dulu posin itu pejut nang ningvela 343 paru thom ratho plika braget thom la tokso on 6 schedule and autonomous state labang solama long ilitum India Alliance tapen APHLC angbong alam lapen ke klardak pen ilitum masar presiden no lapen ke purong pisang ho office secretary lang like tham kimum pena potame ratatum arjulong lo lapen ke APHLC ke congress ki dunji takali APHLC ke party leka pa junji takali ilitum asar pen than dak lo APHLC pen selection na thurpo APHLC simbol pen se thurpo lapen APHLC pen se arjak lo daka manguji lam thang ta lo lapen ke bang nga chuning ria long si nanga chuning ria teng si tum APHLC na deng lo lapen ilitum demands tame hala India Alliance tum nang deng pono la hello hini lapen ke la solong aku putulo la ilitum chethan pono je national party BJP etum la da kachari pen ilitum aja kong kache hodai ilitum theklong lo ilitum aja kong doan tame 10 seat open for all bukan cenglok ilitum along le phela ilitum aja kong sakuri baguren da ilitum che hodai laplo political power da ilitum che hodai laplo lake ilitum national party phan card art chaki piduna polo lake lasil ilitum rata tum la matha pe menanji lapen ke PGR VGR professional grazing reserve lapen village grazing reserve lapang so along le kapap huk lake 60 dul si kapap huk lo lapen lake kheruni long jot kali amreng long jot kali monta me lake Karbi Anglong ado PGR VGR along le utor borbil pen cenglo da lang pher bukulia la long sekjan along lapen ka kaprek long ata me lake kapap huk ason mandat polake lakap do we puthak lapen ethnic clash puthak lakap do we conspiracy third force puthak itu masar jai ka tharpen ke than lapen ke dak rongpi samalang lige chepeduk panapot nang itu mana kiru pilon lasi kijutsi nili rada pan kire puthot ningbe tokso pen pachini kang tung mala halo nang itu lama so tokso kilang pen nang itu munti paminon lapen nang itu lapang so tokso un ke share je pha rada pan ka pachini je pha nang itu share pon tha la halo lasi paning be tokso on 60 dollar autonomous state part 343 a tokso bangke pining be la anse pejot kolo kato ifan stame ajo ke me kardom pc pejot kolo kardom